Mbola tsara antsika jiaby e. Ny vaovao mbola tsara Madagasikara. Malagasy jiaby. Za ty boka hagnano live niany, misy raha hitako misirkily agny, ataoko drakidraky au mampôtika zegny tonga de vavany. Agny fekiny anareo ty partage mipartage. Hitako misy raha misirkily agny momba hommage. Misy ohabolagna zay mivolagna, ambava mivolagna fa ampo mieritreritry. Ke za igny nieritreritry. I raha ty raha misirkily momba hommage Neny Donia. Niady antsika teto fôtony nivolagna antsika momba message ny beriziky momba Neny Donia tsy tiatsika. Kanefa ndraiky azafady anareo miorganizy hommage Neny Donia maraindraigny seriva ty, tsao nagnano raha en trop anareo ty. Tsao nagnano raha en trop. La première fois anareo nagnano hommage olo jiaby ravoravo, olo jiaby mivolagna anareo na nisy raison. Tsy réussir zegny sa arivo. Misy raha atao pour la première fois, maro raha atao pour la première fois, tsy mireusir. Nahazo critique teto anareo ni organise. Ary maro olo nagnano solidarité aminareo. Fôtony beriziky resaka critique nataony tsy nety. Ok. Fary hoe raha igny tsy nireusir, fary hoe nareo nagnano efa rattrapage mba amody vavan'olo. Nagnano koa live beriziky, azafady za beriziky manao agnaranao. Nagnano live koa beriziky. Raha ni attiré à l'intention naka, izy nivolagna hoe fa maro raha mety ataonareo fa hommage ty ambilanareo. Amezako raison izy aminareo troisième fois ty, amezako raison beriziky. Ino loatra ma hommage ande ataonareo ty? Ino loatra hommage? Anareo tsy mavita magnano terme hafa, izy tsy hommage. Hein? Hommage 7e mois, hommage 8e mois, hommage 9e mois, hommage 10e mois, hommage impire anareo agnano hommage ty. Agnano hommage ty. Anareo zao ty koa tsy sonegna cloche nareo, tsy azonareo honogno fa raha ataonareo tsy mety. Tsy hoe nareo magnano hommage, magnano raha amin'agnaran'ny Neny Donia tsy mety. Fa hommage ty ma ino loatra ma hommage iska fanjava hommage, iska fanjava hommage. Jamais 203 volagninao zegny. Troisième fois c'est trop. Ataovanareo raha hafa momba Neny Donia fa hommage fa tsy agnarany hommage ty iska fanjava. Mba ataovanareo peut-être fa toro Neny Donia, peut-être raha hafa. Fa hommage à la mémoire. Hommage igny koa à la mémoire. Iska fanjava nareo à la mémoire, à la mémoire. Ndre raha tokony madio mivadiky maloto. Ndre olo misy eritreritry madio mivadiky misy eritreritry maloto. Hein? Hommage troisième fois, agnatiny 3 mois, même en 3 mois, 3 hommages. Premièrement, il réussir, ok. Deuxièmement, na rom rattrapage, ok. Troisième fois, tima, ino amjay. Ino quoi? Ni vadika navanaro business rati. Hommage ty. Azafady za mga live eto. Kara zegny koa naro zanaka Neny Donia. Tsy haiko naro utilisegna. Tsy haiko naro d'accord fa misy raha en trop anadako abe. Misy raha en trop. Amariagna naro tondroan'olo ataon'olo tsy complet. Ataon'olo tsy complet tsara ro tsekaby ty. Anaro utilisegna naro agneky fo. Troisième fois, hommage. Troisième fois. Fa tokony nagnano faharoe ambela. Maintenant, iska tongo. Au moins. Mais quand même. Hommage. 3 mois. 3 fois. J'ai blanc 2 fois. Tokony namtam tongo ti 2 fois mba afalala. Fa 3 fois. Hommage. Jamais 203 zegny fa naroti dak fa nagnano 3e. En fanjavahavo koa ny 4e. Io edy avianatsika boka avatragny magnano raha n'importe quoi edy.
zenga viendra totsika yu marche me réussir jusqu'au bout zavanarora momba RNS nangana tsika kavatra ngangano tsika mu province fa vo critique de firra natonaro tsy mety anaro nangano RNS ni ulbukavatra ou RNS ni ulbukam province anaro iska mangano ra tsisy organisation tsy mikapote fa ikapote naro koa raha momba ni dunia ty hommage quoi hommage quand même za tsy olo avaresaka fa azafady raha ataonaro ty fa antro tsy haiko une association en tête ty fa nahitanaro fidiram-bola koa raha ty voanalohany natao hoe fa tsisy fidiram-bola fa troisième ty azafady troisième hommage ty azafady fa hitanaro ino vola mety tafidikinaro agnatin'ny raha ty zegny volaniko anaro anadako zany kaniny dunia ty azafady fa anaro koa gnano iska teteky utilisen'olo amin'ny hommage ny ataon'olo tsy complet tsara anaro ty ya ataon'olo ro igny misy raha tsy complet hayema anaro zao ty hommage maranegny serifa anaro ka igny agnano fo avy koa anaro association aby ty ndrehetra anaro adio anaro io aloto fo ty raha ataonaro ty fa hoafa anaro nde izy koa tsy endriky nangala vola hitanaro fidiram-bola agnatin'ny hommage ty hommage rehetra olo nahita izy ty honnête nivadiky malhonnête raha ty zany narandraiky za nahita izy ty volaniko andegnano agnano raha andegna sasain'olo za ty fa ndeza sasainaro za ndraiky vacciner ndraiky edy za hitanaro fa vacciner contre asasany Facebook ke azafady aminaro avako fa ataovanaro terme hafa fa ivoanaro terme hommage ty mandoto hommage ivoanaro terme anaro atsika nagna méthode berizy mivadiky nisy raison izy io oui izy koa deuxième live nany volagna ivoanaro terme ty marigny ivoanaro terme ko anaro fangalangano business resaka nini dunia fa hommage draky fa entro petrako eto koragno resaka hommage naro ty hommage nini dunia ty entro cette fois-ci c'est entro voilà bonne journée